Atum, lasi Angtong kaphilap aji aphansi bor-i ponlo. Lapen isi dolang sir, je nelitum Rongagora pen Rongmi Kramsa an kilometer 7. Ladak Kaipani aroi si, non Kaipani aroi along ke dolong dolo. Ako laso Kaipani aroi amatsi, ako dolong avedet amat la kilometer 7 arong abang. Mane kachela sung. PWD engineer malo nangtum dak ke Ongsar Buddho, hala mut pon dan hala bridge ko-an ma nangji, neliphan nangpidetha. Sungpik amatsi. Si laso aphuthak authority nanglitum aphan nangpachini tong latum keklem ma, ma WWF jongjung pen tong laso aphuthak keklem ma. WWF atum si keklem bon. NGO atum si keklem, lasi nelitum che ako klem. 500 susi camera. Department atum pen pa-contact pon ni. La WWF pen forest department pen. Choro lo sir. Chokpo bo mane dolang ma. Rajen Bey, Sikari Bey arong. Rajen Bey aphi kepadusi lake Ramsing Phangcho, Ritlo Phangcho arong. Ramsing Phangcho, Ritlo Phangcho arong. Kaya si dong, kosa pinang ne. Lasi pini amei Rajen Bey, Sikari Bey arong. Rajen Bey aphi kepadusi lake Ramsing Phangcho, Ritlo Phangcho arong. Ramsing Phangcho, Ritlo Phangcho arong. Kaya si dong, kosa pinang ne. Lasi pini amei. Dolamara Range pen la Pharkup Range angbong along hala la Kaziranga hala WWF atum la CC camera nangpiting so, laso aphuthak nangli ahin pen kopi lahai ningje abang kangji. Nelitum la department pen, forest department pen la WWF atum. Oh, non amat ke la NGO atum pen latum aphan pachingvaipo lahai asai neng ape-bonji aphan atum. Non amat ke la ka ladak ilitum la Karbi Anglong abit alongsi mane labangso camera abang ke 500 sose nangle-etlo pusi birta kelong. Thang birta longle lang seta forest department aphan to-etlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council chini pin pen ke laso asai neng abang keklem longle. Oh, tangte jasemet ladak Pharkup anglong along ladak border area Nagaon district pen Karbi Anglong penang an thetan do sir, laso aphuthak kopilo nangli ahin pen? Lahai aphuthak mo eta neli thanlo, dak abang ke dak local MLA lapen Karbi Anglong Autonomous Council lapen dak halapu MLA pen chingkiji than pen laso adui ahoi abang ke laso kapachunji aphan ke bor-i pon pen hata pangdak. Tangte ladak Socheng Dhenta along inut banghini APHLC atum do, lasi la alanglitum aphan pini nangli birta kipi ason do ma sir? Birta kipiji abang ke lapu ino jada asai angdeng ta kachingki kachethan pensi chunji. Kalima kalang. Kalang sir. Lasi alangtum aphan ta neli lo pipilo lapen along tin a constituency le dam ta alangtum aphan birta pi. Lapen ke birta hadak local MAC atum aphan si neli pulo party dam tu dak hadak APHLC pen chenglok, Congress pen chenglok, ASDC pen chenglok, CPIML pen chenglok, jada party song kedo-an ta mane hang-etlo. Lasi hadak jada ta chingki chethan pensi chunji. Lang lang medet along ke chini. Kalang sir. Thank you, sir. Thank you.